Hnub no lub 8 hli ntuj nti 30 2025 na, kuv yuav mus tom dab ntxov Nplooj, wb yuav mus xyuas lawv uas qhib lub air museum nyob hauv Edgewater no, lawv qhib rau neeg. Txog rau ntawm dab ntxov Nplooj tsev lawm na. Peb npaj mus na, peb mus xyuas nyob hoom, cov nyob hoom qub. Lawv twb tuaj coob coob lawm. Lawv twb qhib taub hau lub SR 71 no ces lawv twb qhib taub hau ces lawv twb ce mus saud lawm. Peb mus qhov no kiag ces yog txoj uas dab tsi behind no ntag lauj. Behind ntag. Tam sim no koj khiav mus nyob tau puag nram vib tes puag nram ub los. Kuv nyob qhov qub thaum koj tuaj nruab lub niag dish kuv xwb mas. Nyob kuv ntawd mus tsis tau qhov twg li os txiv ntxawm. Koj yog lawm txiv ntxawm xub tiag lawm yom? Kwv tij los ces koj lawm dab laug yuav li os. Koj poj niam thiab Yij Faiv Ntaj poj niam ces peb yuav mus nug lawm. Ces koj yog dab laug, kuv yog koj yawm yij lawm. Sib tham ntev ntev ntshe 20 tawm xyoo mas koj muab xav yog. 2008 los tes ntev li os. Twb yuav los 20 xyoo no. Yog ze kawg li tiag. Peb tuaj txog rau ntawm tshav nyob hoom ntawm no na. Tus ntawm no ces yog dab ntxov Nplooj, ho tus puag ta pem yog dab laug Nyiaj Ntxawg Lis. No yog lub nyob hoom SR 71 na, Amelikas lub nyob hoom uas ya ceev tshaj plaws tau xab maim. Lub nyob hoom no yog lub cov nws cia li tsaws saud los na, nws ya tsaws los tau, ho nws cia li tsaws saud los los tau. Lub no mas yog Askiv ua tus xub ua tau na lub nyob hoom no na, ces tom qab no Amelikas mam li ua thiab. Zoo nkauj kawg lub nyob hoom no. Tim ub koj caij nyob hoom no. Yeah, this is not helicopter, this is chopper. Right? This is called chopper. They don't call helicopter. They call chopper. Lub nyob hoom Tacoma uas nyob peb teb chaws Nplog na. Ntawm no yog dab laug Nyiaj Ntxawg. Qhov no yog qhov chaw tsav na. Chaw tsav ces zoo no nws muaj ob lub steering, ntawm no ob leeg tsav diam os. Qhov no ces yog qhov ob tug ciam uas yog take off thiab landing nyob ntawm no. Tej no qub qub, thaum nyob Nplog teb ces muas tshwb lawv tsav na. Ok, lub no yog lub F-16 na, lub uas Ukraine tos tos ntag lauj lub no na. Lub no yog lub Blue Angel na, lub uas nyob uas ya saum rau sawv daws saib na lub no na. Lub no lub F-15A na. Lub no tauj tau hnyav kawg nkaus li os. Lub nyob hoom no lub MC-130 na, yog lub uas thauj lub 5 hlis ntuj vas thib 14 nyob rau Looj Ceeb es thauj neeg ua thiab xu thaib tab sis mas sawv daws ntshaw txoj kev tuag sawv daws sib txeeb sib txeeb ces cia li tuav phom rau ze mus rau cov nais tsav ces lawv cia li take off tam sim na. Lub caij ntawd kuv nyob ntawd kiag na, kuv yog ib tug zov nyob hoom nyob ntawd thiab. poj niam me nyuam thiab kuv tsev neeg tag nrho, tab sis mas vim lawv muab sib txeeb es tua phom es tus lub nyooj thiaj li ya tawm, peb thiaj tsis tau caij nyob hoom nawb. Yog qhov chaw tsav ntawm lub xis 130 no na. Nws koob ntau kawg li. Tos lawv record kom yuav tsum yog bachelor degree mas thiaj li tsav tau cov nyob no. Cov nyob no nws muaj cov koob nyob hauv no ntau kawg nkaus. Meter mas xyov nws muaj kaum tawm lub, xyov yog siv ua tsi lauj. Lub mi 21 na. No yog qhov chaw tsav ntawm lub mi 21 na. Lub nyob no yog Soviet lub tab sis mas lawv Meskas coj mus ua nyob rau Czechoslovakia na. Peb los mus tsev na. Tshav ntuj kub kub ces peb los mus tsev. Es ntsuj plig los tsev thiab, txhob zov nyob hoom lawm.